أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Handani ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawonese haina mwanadamu ikao nge mwade, yaone ye masiwa yahatru, yazidishe ze riziki harimwa ye masiwa yahatru. Watukufu maisilamu, ngaridjusana apvasa harimwa wana dakika washashi, ntsuandza nimtabisheni, riketsi harimwa mahadisi ikao ngadjuswahibishiana ne caméra cachée. Labeka, ba caméra cachée, ewa. Caméra cachée, yanu mahadisi yandzo yaripvehenda. Tsishiya mna hadisi, au ngaronao hawindji apvasa be shwa zozo tsizoona, sha le ba yapvo lilo hawindji wanu wandjo weona. Na ndeze ndrongoo ikao ngaswahibishianao ni bazari ye shopping, au wo mdo wo hula ze nguo harimwa ye maduka mahuu, ze supermarché, ze mall, harimwa ye lugha ya shiarabu. Halafu, o wakati uhula wo ze nguo izo, ngapvo mbapvi hanu ikao we undjia ili ubadili ye nguo yahaho. Wangalie, ye nguo ikao ndo uhulao, yiukantsi, yiusere, ngiyo sawa nawe, ngiya uendjeza, au ngiyo ya upvunguza. Ne ze nguo ngaridjo yo kangizo na ye taille ya uredo kanga mwandzo siri ya bali ya 50L, M mfano, yo nde taille yahaho. Au ibali ya MM, yo nde taille yahaho. Halafu wakati wendo wahule, apvo wahambiye garçon ikao ndo huzo ze nguo, ya ukanga mwandzo nguo ya siri, au le bwibwi, au ye ndini, ya 108M, 108C, hena mndru ngena kiasi eyahahe. Sha ngapvo wade mdziro na wandru pvanu ikao ngamwandzo rikentsi leo watukufu, madama we mwanamshe mwisilamu, nge bidi udjihishimu, hauka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye dini yahahe yiuhishimu, ye nge bidi udjihishimu namnadje. Ndo ukaya wo mahala wa ubadili ze nguo apvaha ngapvo ndru shambwao caméra cachée. Wambe ndeni ngapvo ndru shambwao caméra cachée. Ye caméra cachée inu ni hindrini, wakati ngwatria wana caméra, wakati ubadilio ze nguo zahaho, ngwahwangaliyao, eka hutsuwa pia, ngwatsingo uhona pia. Wetsuwa mbidi, ngwatsingo uhona mbidi. Wetsuwa mbapvi, ngwatsingo uhona mbapvi. Haizo tsidjo usiya, haina mwanamshe hangu. Na tsi mpaka ya ukade mwanamshe hangu wa mbaba mdzima, au wa mdzadze mdzima, sha nde hena mwanamshe mwisilamu, uwo mwanamshe hangu. Haizo tsidjo andza ni usiyo wandru wontsi pia ya ukaya. Eka leo ngwandzo ubadili, utose djuwa, ushanje mbapvi wana nguo wahaho, wende wahule pvo walipvwa, pvo walipvwa wandzo ubadili mbapvi ze nguo, iyo tsi haramu horenda djehe uka udopva nguo ze numeni, iyo tsi haramu. Nde kinyume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, خذوا زينتكم عند كل مسجد, na mlotriya turu wakati mwendao harimwa ye misihiri. Sha hunde kinyume ngaritraule turu harumwa ze nikumbi nguna ripvenesha. Haizo wakati hula uze nguo izo, tsidjo husiya uka utsibadili ye nguo yahaho. Au hula uze ye nguo yahaho harimwa wana mafuko wana. Hauka mafuko yao, ngatrilwao caméra cachée ya ufanya utsavu, wahwangalia owanashe ze wazi zahao, wawahwangalia zinguo zahao. Haizo we mwanamshe mwisilamu, ufanisiwa namna diamant, yo ghali, très vraiment très cher. Tsi bahe diamant iyo, yo ubaziwa, trilwa vitre à quatre côtés, hena mndru atsitso iona, hena mndru atsitso itushe, itsitso ndjeleke nde hali mwanamshe hangu. Hena mndru, hena mbapvi hanu, utsendo katsu changer, changer, eyo ngo badili nda, harimwa duka supermarché kuu ilo na e midjula mbutu, ne matidji ndini, wende wabadili nguo, omwange udje ubulwa, hena mndru atsu uona. Ye caméra cachée watsu hwangalia pia, sha tsi nde hali iyo, ye nguo yahaho, inu nguo ihulo, ili upviazize mdrume haho basi. Naam, ili upviazize mdrume haho basi. Haizo utsibadili ho sheleye, anka, eka watsoka watrilwa ye caméra cachée, watsidjondja wahuono, wadjo ufedhehi maudu, hwendo ebuwa YouTube, hudjihundru we mengoni mwa wandru ikao wafedhehilwa usiku wa djana. Mwanamshe hangu, hudjihishimu, udjihifadhwi, yo farudhwi hosoni mwaho hauka dini yu amrisha. Namnadje? Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, hambiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu damwe nde yaumba yambo wanadamu, yauamrisha urende ze ndjema. Bahi waamrisha, au hambia Mtrume, yarambiye ro waume ro washe, baho wakati yakaurongozo washe hambe ndrini, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. Ambiyo wanashe mesilamu, waamini Mwenyezi Mungu, warao Mwenyezi Mungu, walona hindru shambwao takwa, ura Mungu, wambiye wanyamize matso, wahifadhwiye matso yahao yatsidjo angalia ndrongoo za haramu, porno na mafoto yatsu lazimu. Hwangalia wanaume wendo wazi na wandru wendo wazi na hindrini, wambiye wahifadhwiye matso yahao, watsidjo rudja kudoina tsidjindrini wana sinyali, bonanya, wambiye wata wana rongoyi. Kadjakaza yapvo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sha hapvi tsena hambe ndri ngu kasi yapvo ze yaretrape. Hamba ويحفظن فروجهن. Wambiye tsena wahifadhwi ze wazi zahayo. Bahi harumwa tafsiri al-Qur'an, djeni mnika wadja harumwa tafsiri Saadi, hambe ndrini, haka ufasiri ويحفظن فروجهن. Hambe ndrini, من تمكين من جماعها أو مسها أو النظر المحرم إليه. Wadjihifadhwi ze wazi zahao, ili warendedje watsike mdru djo dja wadjiliya lale nao, wambe ari ngwasterehiyo, ndri ngamsterehiyo ndri, yabidi yasterehiye nao nde mdrumme haho bahi. Naam. Tsi bahi haka ufasiri أو مسها, au yakomelwa toucher, caresser, o indo be hu caresser, yatsu caresser, yatsu toucher, fakat nde mdrumme haho basi. Tsi bahi, أو النظر المحرم إليه, au yadjo angaliwa ndrongoo za haramu. Yadjo angaliwa ni mdru ikao kadjastahiki. Yadjo angaliwa ha mdru ikao kadjastahiki. Na pvado ikao warandzo rikentsi. O wakati wandjiya harumwa mnafuko ubadili ye robu, ya ubadili ye mnasiri, ya ubadili ze string, na tsidjili ze kola ne ze kele. O wakati ubadiliyo, ngawatrilwa caméra cachée. Ze caméra cachée zinu, ngwahwangaliyao, ze nguo zaho zontsi piya haizo, utsindjiyo mahala hunu ha ubadili. Hule mnango wahaho, randzo mwaha wadiso le nguo, ngodjo ya ukaye siri yahangu, ye le gauni lahangu, le bwibwi lahangu, yo 50L, 50M, MX tsidji ndrini, usa ngodjo wete yahaho. Ketsi na bidundji, tsi bahi, pvanu ngapvo mnantsavu tsu. Eka husa wende hubadili, ngapvo udoyo pvondze, halafu ngodjo himila ye garçon, hudoka usa we mini mini, we rendadje, vraiment, yo ikantsi swafi, yo renga iyo. Bonane, eba nungo pviya zondo, nde garçon we uhuzo, udopvira we msunduliya, no mkaushiya hamada wala, aha, bonane, Mngu naripvwene shari, ze ndrongoo izo, he hali iyo, hwenda wado sundula warwadji, we wangaliye wamba inu ikantsi au ngedja kantsi, ya ayuesere nge bidondra djimba pvihani yo asha, izo yabidi yafanye nde mdrumme haho, hauka pvanu ye nguo wihulao inu ngo pviya zizo sha nde mdrumme haho, sha tsi nde le bango, inu kutsupvalilao mdji. Watukufu maisilamu ili ritsiletse, apvo ye hadisi yahatru ye caméra cachée, ritsokandza reshelezane mbapvi, owanashe wahatru, wadofanya attention, o wakati wendo wahule ze nguo, pvanu djo mkinishe hula ubadili oka utsi ze hila zinu. Sha hofanya attention, anka, eka watrilwa ye caméra cachée, utsidjo ndriha ya ukaya, we mengoni mwa wandru ikao wone hezi nguo zahao, hauka ye technologie ngiyo ha windji, kutsudjuwa ye caméra djo mkinishe mna mpempempe, ufikiri la mpempempe, au wodoyo wawuo, itsoka ila nde caméra na ukutsuhisi, ne ze hila ngizo zindji, ze hila ngizo ha windji, ngizo ngamzidjuwa hanami, haizo hautimize mahadisi yahatru. Ngamusiyo wontsi piya, owanashe wahatru. Pvanu hata wanaume, wandru wafanye attention, ye wakati wendo wabadili ze nguo zahao, harimwa ye mafuko yao, harimwa ze supermarché, harimwa ze mall, wakati wafanyao ye shopping yahao, wahule wana nguo, sho wakati mdru kaubadili ze nguo, na mfanye attention, mtsone hezi nguo zahanyu, hauka eka ngamwone hao ngamdjao harimwa nguo za haramu. Apvo haosheleza mbapvi, apvo rihadisi ye mahadisi yanu, ndo udjo uka pvanu maulama ngwao parti mbili. Holiho nde le vazi la mwanamshe, iho ibido ya pvenuwe, niho ibido ya pvwadazi. Parti mbili harimwa ye maulama, holiho nde radi. Parti mbili. Nusu ngwambao nge bido ya baye zi nguo zahe zontsi piya yatsonehe ni mba mdru tsotsi nde waduzahe. Nusu wambe ndrini ngu ya baye zi nguo zahahe, badi wo uso ne madjadzi. Ewa washindana harimwa ndri. Washindana harimwa wo mrongozi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yambe ndrini baada ya rongoa hunu yamba, "ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها." Watsipvenuwe, watsidopvenuwa ezi nguo zahao, le turu lahao, badi elidjoka lindja lipvenuha ha namna ikao kwatsushinda wao libwadasa. Halafu maulama washindana pvanu, "إلا ما ظهر منها", badi landja lapvenuha uka kwatsushindo libadasa. Maulama nusu wambe ndrini, "إلا ما ظهر منها", badi wo uso ne madjadza. Nusu wambe ndrini, abadi ezi nguo zidjoka zipvenuha hodjumwa ze nguo, mfano hapvayi hali inu, sha utsi wo mhono wotsi ngohone. Au kana ushinda badili. Au wo pepvo, wandja wahara handja hone, ha mfano. Nusu wafasiri hali. Nusu wambe ndrini, ndo uso ne madjadza. Apvo relewa harumwa ze parti mbili izo, i parti A ne parti B, ikao ndo wamba nde zi nguo zontsi piya, nusu wamba nde zi nguo zontsi piya ndo yo uso ne madjadza, apvo relewa ka kapvatsi wamba nde makapwa, kapvatsi wamba nde ze ntsuli, kapvatsi wamba ubuwe ze lele dingo, kapvatsi wambe uke mdru wa stringi bahi, a-a. Ze parti ngizo mbili, parti A, parti B, nusu wamba nde zingo zontsi pia, nusu wamba ndini nde zingo zontsi pia badi uhusu ne madjandza. Watukufu maislamu, we mwanamshe, woparo udjihifadhwi, ha ukaya dini ya Mnyezi Mungu, yo hifadhwi ngarikazao pvanu, hata wakati wasaya, ridjeri hadisi mahadisi yasaya. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم.